Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out ta pa nos un gran honor di tin hunto cu nos e chef de mission pa e weganan Panamericano cu lo bay tuma lugar e aña aki na Toronto, Canada. Nos ta refiriendo na Joel Today, kende ya den pasado ta chef de mission pa delegacion di Aruba, pero biaha nan ta chef de mission pa e weganan Panamericano. Nos ta bay pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu señorita Joel Today. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Joel Today, nos chef de mission pa Weganan Panamericano. Prome ku tur kos, Joel, prome ku bo kuminsá, kiko ta bo tarea komo chef de mission? Bon tardi, Mariette. Wèl, tarea di chef de mission ta unu hopi ekstensivo. Pa e delegashon ku ta bai representá Aruba na e Weganan Panamericano, e chef de mission ta esun ku ta enkargá pa tur e preparashon den e parti administrativo pa e partisipashon di e delegashon na e weganan. Dus nos ta pensa bijvoorbeeld riba uniform, ta un di e aspectonan hopi importante, dus tur eseinan tin cu wordo regla y e chef de mision ta encarga cu esey, acreditacion, dus make sure cu esunnan cu ta bay tin e acreditacion necesario pa yega den e areanan cu nan tin cu yega pa por haci nan trabou y pa e atletanan mes tambe of course pa nan por practica nan deporte. Bo rol, bo rol ta hopi importante pa e atletanan. E ta hopi importante y cada un delegacion di cada un Comite Olimpico Nacional ta pone hopi énfasis ariba e ròl di e shèf di mishon. Boso ta reuní huntu tambe promé ku e weganan? E shèf di mishonnan? Wèl, e shèf di mishon nos a tin un seminario aña pasá na sèptèmber kaminda ku nan ta duna tur informashon, pero kada un shèf di mishon tin un, ban bisa, un persona di kontakto di e organisashon kende práktikamente diariamente nos tin komunikashon ku nan via email. Ken ta bo kontakto? Den nos kaso ta Meneer Gonzalo Cernuda ku ta eigenlijk ya un meneer ku ta di Spaña hopi experiencia ku varios weganan kaba y nan ta hopi atento, hopi atento na nos peticionnan ku nos tin, pregunta, preocupacion, nan ta yuda nos. E lugar, e venue ta bunita? Hopi bunita, hopi bunita. Ya kaminda ku e atletanan ta bai hospeda ta eigenlijk un un lugar ku ta bai wordo usa komo un campus tambe despues, ku dormitories nan pa pa e university. Korekto. Dus e ta unu ku ta hopi, ya, mi ta kere e atletanan ta bai sinti nan mes hopi na kas, hopi, hopi leuk. Dus e tin tur fasilidatnan ku un atleta ta bai tin mester durante di e partisipashon na e weganan. E no ta un wega olímpiko, pero e ta keda serka. E ta e nivel di mas halto regionalmente nèt promé ku bo weganan olímpiko. Dus e tin algun deporte ku asta ta ku tin klasifikatorio pa ku e weganan olímpiko. Ku ta bai konta pa weganan olímpiko. Korekto. Dus no ta tur deporte, depende. Algun deportenan ta usa e weganan aki pa un evento di klasifikashon. Hopi bon, hopi bon. Kon ta ku e infrastruktura di e lugá? E ta fásil, fásil pa yega na e Sí, sí, nan tin, venuenan? bon, nan tin, nan tin clusters, no? Nan tin Ok, mane, ok. kada venues nan parti den sinku diferente clusters, pero asina mes kada cluster ta hopi serka, hopi fásil pa bo yega. Nan ta bai tin un infrastruktura klaro di busnan, dus ku ta move un network di transportashon, kaminda ku ya e distansia entre un venue ku e otro máksimo por ta kuarenta minüt si bo ta ègt hopi leu. Pero por lo general e clustersnan ta pasa serka di otro i algun di nan asta den walking distance, ya, ku bo por yega kanando entre un ku e otro. Di kuantu di kuantu fasilidat nos ta papiando akinan? Wow, nan tin, bon, a nos Dus a koe nan komo focus, cluster? si, bon, a nos a focus ariba esunnan ku ta Ku eigenlijk, nos ta ku nos partisipá. ta partisipá den djele, klaro, pero bo tin manera ya un e e pisina olímpiko ku a wòrdu ku a wòrdu konstruí nobo, un fasilidat nobo kaminda ku senkro i natashon ta bai tuma lugá. Tin hopi evento, hopi konan nobo ku nan a traha, pero mas tantu nan a purba na usa venuesnan eksistente. Tremendo. Televidente, laga nos bai pa un time out kortiko así nos bin bek nos ta kombersando mas ku Joel Today, nos chef de mishon pa Weganan Panamericano na Toronto, Canada. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Joel Today, nos representante, nos chef de mishon pa e Weganan Panamericano ku ta biniendo na Toronto. E fecha eksakto di e weganan? E apertura ofisial ta bai ta dies di yüli i e ta sera dia bintiseis di yüli ku e seremonia di des, ya, ban bisa e e closing ceremony. Tur pa e partisipantenan mes ta presente dia dies? No. No, e weganan ta bay asina aki cu cada deporte, maar e depende e fecha cu bo ta participando of cu bo competencia ta cuminsa, cada atleta por yega 5 dia prome y ta keda te cu 2 dia despues. Esaki ta pa preveni cu tin un, ya na, un overvloed hopi grandi of demasiado grandi di atletanan presente na e mesun momento, siendo cu nan competencia ta hopi mas leu. Dus e ta pa tene un poco di e logistica, pero tambe pa no stroba otro, no? Ban bisa un atleta cu ta bay competi of si ya ba competi caba, bo focus por ta otro cu un atleta cu ainda tin cu bay competi. Dus e idea ta cu pa caba di competi, despues di 2 dia maximo, ta bo tin cu sali for di. Bo tin cu sali for di? Si, si. Oh, oh. Pero si bo worde descualifica, nan elimina bo? No, no. No, no, corecto. Si bo competencia caba. Dus e ultimo dia di bo competencia, bo tin 2 dia mas pa por regel tur parti di ya. Tur hende? Si, en principio si. Ok. E deportenan cu nos ta bay participa den? Well, te cu awor aki nana nos tin cu ta sigur, nos tin 8 deporte cu ya ta clasifica, bowling, tanto masculino como femenino, den sailing nos tin Philippine cu tambe tin un, cu a haya, corecto, medaya na e ultimo weganan, nos tin atletismo cu ta e ultimo awor aki nan cu a caba di clasifica. Esey mi verspringen, no? Mi chama Corecto, Quincy. Nos tin e deporte di pesas cu Jennifer. Jennifer, si. Tin un mas, tin un mas. Ah, no, si. No, pa esaki ta, nos tin, Jennifer, aha, si, si. Corecto. Nos tin Jennifer, e mucha muhe cu a clasifica. Nos tin den natacion, tambe 3 of 4 atleta cu ta bayendo, esey tambe ainda ta den. Ken nan ta? Te cu awor aki nan, mi tin Ali Ponson, Jordi Groters, Daniela van der Berg. Y tin un atleta mas cu ainda ta pendiente un Tres na bisa. Si. Vooral Ali. Ali ta cerca pa yega pa clasifica pa Weganan Olimpico. Si, Ali ta único cu tempo A, no? Cu a clasifica cu tempo A, dus E no ta mucho expectativa leu. ta alto. Si, bisa, e no ta mucho leu. Cual mas mi unda mi a keda? Natacion. Taekwondo. Taekwondo, si. Nos a bisa natacion, mi a bisa sincro, taekwondo, beach volleyball. Beach volleyball. Si, anto e ultimo tambe cu ta pendiente ta BMX. Ok, esey ta falta pa motibo di Si, nan ta, dus ainda e federacion ta bezig cu e Evaluacion? Confederacion, cu e confederacion esun cu ta eigenlijk aloca e cuponan pa cu e cuponan pa BMX. Esey por ta un of dos cupo ainda. Dus e unico pending cu nos tin ta BMX? Corecto. Voor de rest, tur, BMX ta den ocho aki? No. No, no. Esey ta ocho nan cu ta sigur. Si BMX Cu ta bin, cla caba. bay, e ta bira Ta bira 9. 9. Ta bira Un 9. total Plus di, awor aki nan ta caba nos tin 24 atleta cu ta ya clasifica, cu ta esun di mas hopi so far. Dus, Cu nos sigui manda Weganan si, Panamericano? Clasifica. Cu a clasifica. Dus no ta cu bo sa, nos ta manera. Bo ta corda dia nos ta participa? Si mi ta corda, sorry? No, dia nos ta participa, nos ta wordo invita pa bay Weganan Panamericano. Corecto. That's done. Si, no, awor aki nana ya nos ta den un era nobo. Awor aki nana atletanan ta actually clasifica y claro, e delegacion ta birando cada biaha mas grandi y esey ta eigenlijk Si te meta, muestra si te meta. Si, Nos ta corecto, progresando. Corecto. Y esperando pa e clasificacion un dia di Olimpiada tambe, no? Esey ta e meta ultimo. Uy, si, cuidao e aña aki. Si, e por pasa, e por Si, e pasa. por pasa e aña aki. Con bo ta mira nos seleccionnan pa cay den premiacion? Bo sa den, ne cu CAC caminda cu bowling y sailing a haci un hopi bon papel, mi ta kere nan tin un tiki, un tin hopi bista riba nan, hopi wowo riba nan. Mi ta kere den taekwondo tambe, mi ta wak cu nan preparacion ta hopi extenso. Ya, mi ta kere tur atleta cu ta bayendo awor aki nanan tin e meta di por haci e miho posibel. Claro, nan mester bay, Dus, si, si, corecto, si pasobra bo no, cu si bo no ta bay cu e mentalidad, keda cas. Exacto, nos ke Keda aim pa cas. atletanan ke por yega semifinal of Of final final, hasta, si. no? Dus esey ta eigenlijk caminda cu A lo menos bay final. Sigur. Porque Dus esey ta ojalá nos manda tur a, den, ora nos bay natacion si, no? Si. Tur a final. Y no por ser, di e cuat, di e tres nan cu menciona mi, dos sigur tin hopi chance. Si. Tin hopi chance. Si, si, nos ta Awor, e inspeccion ta bay tin un lugar? Inspeccion di Di e lugarnan? Bo sa si e caba? Si, no. Ami mes como chef de mission tin cu bay mas trempan. Ya, dia 9 di juli, wanneer eigenlijk, aunke cu e weganan ta habri dia 10 di juli oficialmente, Synchro eigenlijk ya ta compitiendo dia 9. Oh. Un dia prome cu e apertura oficial, esey ta pasobra cu den Synchro ta bay tin e campeonato mundial, cu ta bay ta hopi, dus comienzo di juli tambe, y pa nan no clash cu otro, y ora nan mester a move e participacion di Synchro un tiki mas prome. Ami mes ta bay yendo dia 2 di juli, anto esey ta pa duna un inspeccion total di tur e cambernan cu nos ta bay haya, autonan cu ta wordo duna, acreditacion, make sure cu tur cos ta den orde, anto esey ta eigenlijk e culminacion di e trabounan di un chef de mission una vez cu bo yega inanan. Televidentenan no ta kere ku kada deporte ku bai representá nos pais mester tin un hende ku por sa eksaktamente kiko ta pasa afó. Si bo tin un seriedat, manera den e kaso aki di e Weganan Panamerikano, un aña adelantá nan sa eksaktamente kiko ta bai wòrdu hasí, mi ta kere e ora ei bo por hasi, bo por plania manera ku Joel a haña e chèns aki di dos biaha ku Joel ta chèf di mishon. I no ta por nada, i no ta por nada. Kere mi ku ora ku e bin bèk, nos ta wòrdu invit'é un biaha mas pasobra ku E tin hopi pero hopi informacion. Nos ta spera di curason cu tur organisacion cu manda cualkier delegacion afo por tin un hende cu por sa di presenta e producto Aruba manera cu ta ser presenta na Weganan Panamericano ora kinan. Joel, mi ke desea bo tur clase di exito. Hopi danki. Den bo man mi sa sigur cu tur cos ta bay bon. Danki, danki pa e confiansa. Tur cos bon. Thank you.